Hati okaguze, niinye waakubaire noyenda ngu ogurire? Mbwenu reka nkugambire. Ogwo ou orikureeba ogwo. Ekyo ekituuru. Ni tata. Kandi oriya ou orikureeba ni maawe kinzaara. Nikyo naakugira ngu naagura eitaka ryangye. Ekyo kishakurize mwana wangye. Gira obusingye. Ku oraabe waagura ebyo byahwa, kasita waagaruka owaanyu. Gira obusingye. Ekyo nangwa ekyo ni kirungi munonga kusha. Mbwenu kunuya niiwe waabaire nooruga? Kandi mbwenu eki ndikwenda kukugambira, guriya omukunyu ogu waanoogamba, nigwo naabaire nzaaniramu ndi omwana. Kwonka nyowe tinkaikiriize eki. Ekyo kyosha nikiija ki? Eshaaha nooreeba n'oku zagyenda. Muzeeyi agandi? Nje. Muzeeyi ni gaahi? Nje bana. Oi, oi, naga. Oi, oi, murara muto. Eriyo? Ni gaahi? Nije. Mugiye nkahi shi baana mwe? Reka niturugaho oku hare. Nkahi? Hati muzeeyi nangwa orikutubuuza, ori ow'omu? Nyowe ndi ow'omu. Nakwabona nkahi? Okwangye reeba ni hariya. Reka njije, njije baana mwe. Egyo ei nkuranzya egyo? Niyo egyo, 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 egyo. Mbwenu muzeeyi kyaba gye munonga okumanya ngu ori ow'omu. Kandi itwe nikyo twaba nitwenda. N'enki baana mwe? Hati obu twamanya ngu ori ow'omu nitwenda, hati tuguzire hanuya eitaka. Haza twaba nitwenda ngu tumanye mbwenu ebirikufamu nuya. Hanu haihi naanye aha. Ebya haihi baana bangye nimba nimbimanya. Hati nyowe, niinye, nituruga hare mbwenu. Mwaruga hare, nimbareeba muruhire mwanekire. Ekibanza. Eitaka eri nindimanya. Hakabanzamu omushaija ou nibeeta Bizimu, niwe yaabandize omu itaka eryo. Mbwenu eitaka eryo baana bangye, Bizimu yaija yaazaara omutabani ou nibeeta Karekoona. Hati Karekoona yaazaara abaana babiri. Omwe bakaba nibamweta Basigaire, kandi ondiijo bakumweta Kasigaire. Nibo baana bonka abu yaazaire. Nibo nabagarukayo. Waareeba eki naaba ninkugambira? Bwiko niwe tata. Kandi Bagarukayo niwe shwento yangye. Garuka ondamusye mwana, garuka ondamusye. Buhoro, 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 buhoro. Nanga. Ni marungi. Twakushemererwa mwana we, ku oriyo noogamba amazima. Buzima ningamba amazima muzeeyi. N'owaitu kunuya eki naaba ninkugambira. Ni kirungi kushanga ngu waagaruka owaanyu kandi. Hati kiri ekituuro eki naakugambira n'ekya tata, reero kiriya n'ekya maama. N'amazima muzeeyi. Kayo abaho ninga akafa? Bagarukayo reeba ari hariya aharuguru hari hari hari, mwije nze kuhabeereka. Webare. Rabaho muzeeyi ohatworeke. Hati nahika aha bikotooma bya tata. Ata, nikyaba kirungi. N'obu naaba ningira ngu haba hare, kandi nihaba haihi obu okuba ori owaanyu. Mutagira ngu naabakyerereza omu muhanda, twabanza twakora omuka nangye kwihamu ebi nangye kushoma nabyo. Turahikireyo mbwenu itwe twine. Rubingo. Naruhire kuruga n'okushoma. Imwe aba kunu, aba kunu. Mwiyo, mwiyo, mwiyo. Muriyo? Ye, turiyo. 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 Muzeeyi shi ka naakushemererwa. Mwija mwana wangye noreeba ku Naabashemererwa. Ndiyo. Musigazi oriyo. Agandi mwana. Akatebe, akatebe. Murara muto. Turiyo mpora. Boona abaana bariyo n'omukazi. Shutama ruhuusye mugongo obone kubuuza abakazi, kabuuta n'abakazi. Toka shutama aha ntebe kandi waaza aha nanka. Ba muzeeyi se. Iwe Gillian, reeta omunju omwe entebe. Noomanya ba muzeeyi bo nibakunda ahansi. Ruhanga. Orugyendo rw'omuntu atamanyiire. Noreeba ku niiza akasana weena naatwire tinyine magara. N'amagara ga bukuru naki? Yee, ndakureeba ku otakibwendera mboga. Kandi se muriyo muzeeyi? Turiyo. Turiyo Shanimu. Itwe turiyo. Muzeeyi abagyenyi ho nabo watureetera tutainemu enanka, tutainemu efunguro. Mukyara! Mukyara! Twatungire hanu abagyenyi. Twatungire abagyenyi, shozaara ryaha. Horo, horo, horo. Horo, horo gye. Horo, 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 horo. Naga. N'okurungi. Osiibire ota mwami? Nsiibire nta, obwo abagyenyi bakugwa omu mikono kandi niiwe oija kunanka kushutama ki? Nga mutakafayo kandi manya mbwenu abantu bakafa na bufura. Oishoje nk'okuza owaitu noshanga ebintu biri aho. Tikwo kushanga aho. Ndikureebe ni munanka mu mupiira gwangye. Oyihemu shiringi 300 reero obatumire katonto. Muriyo muzeeyi? Turiyo omwana wangye. Mbwenu ku nangye ndeeba abo baana, biza bampikaho naninduga kushoma naruhire. Biza bampikaho bagura, mbwenu bataahi bangye hati. Ni bataahi baawe? Ni bataahi bangye. Turi aba, twija turi omu. Naitwe tuguzire ifoomu. Tinakuki muzeeyi, ni bataahi baawe bata? Mbwenu nyowe shi nkaraba ndi aho mwana wangye, nkaraba abantu nibaija bakanyeshoboororera. Hati ku baheza kunyeshoboororera. Muzeeyi reeba enfunguro. Bareke mbanze nyowe mwana wangye mbone kukutebeza. Muzeeyi manya naabaire nk'owaakangarana tonshoboororeire, tongambiire. Mbwenu aba basigazi abaana aba bampikiraho ni bataahi bangye. Ogwo omuzeeyi. Ka ni batabani baawe mwe? Aba mpaho abombuuza ka ni batabani baawe? Baitu muzeeyi naiwe. Obwe shi batabani bangye haine abu ntaramanya? Nawe. Abaana bangye ndabamanya nainga wandeetera abakwe, kungambira abakwe? Nibo benyini. Mwana nashuha. Hinduka omureebe mwana wangye nanye. Ihamu ebirahure shana nibyo muburize okwetegyereza. Hoona shi. Yandema tinamukwasya. Muhinduke omureebe, omureebe. Tinamukwasya muzeeyi, tirika tutashiisha obwire manya. Ninkurema obunaku niira. Ogwo omwana tokumanya ngu n'owa Bwiko? Ogira ki? Ogwo omwana n'owa Bwiko ogu pa. Oha weena? Kasigaire. Kagira ki? Kasigaire ogwo. Kasigaire. Kasigaire? Kasigaire? Mbese noyenda kunyetegyereza? Mazima ni Kasigaire. Niwe mwana wangye. Kasigaire. Kasigaire. Wangi. Kasigaire. Wangi. Buhoro. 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 Mwana wangye. Swena. Obayo Swena. Mwana wangye onsaasire. Nkagyenda ntiine niiwe Songa. Kasigaye. Wangi. Buhoro. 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 Swenta obayo. N'obu nkufa nka hati, ekyo kyonka nkyamanya. Mwana wangye okaburira hi? Nkaburira amahanga Swenta. Swenta okaburira amahanga. Mukyara! Mukyara! Ija oreebe Kasigaire. Ka? Kasigaire. Kasigaire shi naruga hi? Kandi tingugu. Niiwe Kasigaire? Niinye Kasigaire. Webare kwija. Buhoro, buhoro, buhoro gye, agandi. Mwana wangye. Otuura he? Shutama, shutama. Shutama. Ija. Mwana wangye. Ati shi otuura he? Okagyenda ota? Waaburira hi? Nkagyenda orugyendo ruraingwa munonga naaza kurukutebeza noobaasa n'okuragarwa n'emizigo ahakuba nyowe. Iwe Gillian! Ija. Irooko, irooko ogyende muri aba bataka boona, obagambire baije barahuke ndabenda. Oti arabenda speed, speed barahuke. Turiyo, turiyo. Muriyo sawa. Mbwenu bataka, abandi baratushangiriza turagumizamu. Eki naabeetera hanu ni nk'ekireebwa omwe. Ekyo kandi n'ekya Kitumba ngu ogwe taata kazaara. Otatubuza obusingye hanu, shutama. Shutama. Shutama ahansi reka. Mbwenu bataka, eki naabeetera, n'ekintu kigumire kugamba. Ahabw'okuba emyaka yaaba mingi munonga, abaingi ndagira noobagira nti Kasigaire n'oha? Abaingi omuriimwe timukimanya. Kasigaire akabura kare pe! Takiburiho. Omwana ogwe tukaba turataaha nawe hanu. Kwonka amaka nk'oku gashangwa gabamu sitaani, haagira oku ataakwatwa gye omuri egi ka. Yego. Na bwanyima omwana yaabura. Yaafa. Mbwenu iwe omwana ndakuteera. Ku naaba ndi aha, naabona shento wangye ogu arandeetera omushaija, omushaija w'ebireju, omushaija ajwaire suuti, omushaija ajwaire taayi, ngu ni Kasigaire. Mbwenu bataka, Kasigaire niwe ogwo mwana waitu. Yama we! Ruhanga owamukureetera naye. Yama! Naabona shento wangye ogu muzeeyi ou tusigaire nawe, yandeetera omushaija, omushaija ajwaire kooti, omushaija ajwaire taayi, engaito ngigira mwamwasa ngu ni Kasigaire. Kandi naanye Yama we! Webare kwija, yama, wakaburira nkahe? Ya. Nkaburira amahanga. Amahanga. Baasi mbwenu Kasigaire obu waija, twaza kunywa amarwa, twaza kunywa waragi. Tibabura kureebana. Warugaho wareebeka. Ogwo mwana akanankunda ogwo. Maama Kasigaire, ndashutama aha rubaju rwawe. Otanshutamira aha kitebe. Taata nangwa mbwenu. Mureke. Reka kumbona, obu nabwire Kasigaire tihaine eki orankora. Oshemereirwe. Yewe bari Mbwenu bataka. Mbwenu bataka. Kinaruka. Kigambe. Eshoni n'ez'okuwonyeka. Kazikwite. Ahabw'okuba obwire niira. Nantakateekateeka ngu Kasigaire ariija kurugamu ekintu nk'eki. Yego. Itwe nk'abazaire. Yego. Mazima titushemereire kuguma kukwata omwana kubi. Ahabw'okuba hati eki kyanyegyesa bingi. Ahabw'okuba Kasigaire ou naareeba, tiwe Kasigaire ou nandamanya w'okubanza. N'ahabw'ekyo mwana wangye Kasigaire, ndenda ngu ebintu byona eby'enyima tubyebwe, onsaasire, onsaasire mwana wangye. Tinyine nshonga naiwe muzeeyi. Kandi ku waija naahurira omutima gwanduga munda ahabw'okuba eitaka ryanyu rya sho mbwenu eryawe eri wootsigireho n'eky'obusaasi tukariguza. Kwonka ndeeraganisa ngu eitaka rikye eryangye eri ntsigaize, ndaza kukuheerezamu ekibanja naiwe oyombekemu, tugume tutuure hamwe. Yego. Haza onsaasire. Kasigaire nyowe tinakujumire. Onsaasire muzima, onsaasire mwana wangye. Niko byabaire bigyenda. Nibyo ebyo bataka. Muzeeyi owandeeta hanuya, shwento yangye, kandi hamwe n'abataka mwena abu naasanga. Hamwe nanye Bosco ndiho. Mbwenu nyowe nyine amashemererwa, niinyenda nk'okurira, beitu mwareebera amashemererwa g'okurira. Gakurira ngu orasheka. Kwonka orikusheka. Mbwenu naashemererwa munonga munonga okureeba naagaruka omu bwire. Shwento yangye, waanoogamba ngu nkusaasire, tihaine ebi wanshobiize n'akakye. Nkaruga kunuya nonkunda. Kandi ekigambo eki waagamba, waagamba aha itaka, eitaka eryangye ngu mukariguza. Shwento tebeekane, obu naakugira nti nguzire ahaifo ekibanja, naaherize kurishashura eryo eitaka. Kandi ntakimanyire. Warigira ki mwana wangye? Eryangye, naarishashura n'eryangye. Webale. Mwana wangye, eitaka warigura? Naarigura. Warigura. Mbwenu hatiiya mutakaherize nanye kampeho ka speech kakye. Kandi Shutama ahansi. Otakateera. Muzeeyi Kasigaire waija. Shutama ahansi. Reka omwana muzeeyi. Nyowe nindenda, oramanya ngu omuriise oburyo. Muzeeyi, muzeeyi, mureke. Mureke. Mbwenu nk'iwe nkazaara ki iwe? Tumwazire tindi boss. Kandi muzeeyi, eki ndikwenda kukugambira ekindi, ekyanshemeza munonga, n'okushanga ngu ekituuro kya tata hamwe n'ekya maawe naabigura nkabyegaruza. Nikyo ekintu kibaire nikinsaasa munonga. Ebigambo habyo mwana wange. Kandi ekindi, niinyenda kusiima omuzeeyi ogu, ahakuba niwe yaabanza kutugambira byona eby'omu itaka nkarigura ntaine eki ndikumanya, ntakumanya ngu n'eryangye, kwonka ku naashanga muzeeyi ogu agambira abataka boona abari aha kicweka eki, naashemererwa n'omukyara oriya Kamagoba, ahakuba nawe akanandeeberera gye munonga ku naabiire ntaragaza naaza owe, ampeereza enkobo y'ekiriibwa, obu mwareeba nimureeba nanyoora nanteera ahansi, nigwo amashemererwa agu yaayine. Na ninsaba ngu mumuteere omu ngaro. Naaba niinyenda ngu musiime maama wangye owaanyoreire nawe akandeebereraho aho. Muka shwento yangye. Maama. Nanye nangu nawe kakugambira Kasigaire oramubona ngu n'esente ndyagaruka. Akaba ariho. Yeah. Maama wangye Ruhanga nayebare kukurinda. Yeah. Okagumaho. Siima maama wangye nawe wagyerize akanyora. Mumuteerereho omu ngaro. Mbwenu maama okamutera basi. Obwo mbwenu norikwesiima ngu yakusiima ahabw'enkoni ezi wamutiire. Wamutiire Kagoba. Yego. Mbwenu bataka na niinyenda ngu mborekeho omuntu owanyorire bushooza yangye ku naakurugireho, nk'oku waabaire nonkunda, kandi nkabuganayo omuzaire owanshangire aha muhanda, mazire ebiro 3 ntarikurya, akantwara owe, akampa ebyokurya akandeebera, na hati n'ei orikugambira, nyine eduuka niwe yaaginkwasize. Ye? Oine eduuka? Yemerera bakwakiire. Ya maawe Reveranda. Webale muzeeyi, webale kunyorera. Webale, webale munonga. Kugira omutima gw'abazaire, webale n'okukunda Ruhanga. Manya abantu ba Ruhanga kandi murahika mutukire. Webale, webale kumuha eduuka. Hati waheza nanye nkupe speech abantu. Mbwenu ndikuhendera tinkwenda kugamba bingi ahabw'amashemererwa. Ekindi ekyanshemeza n'okureeba naagaruka omu rwaitu, nkagaruka ahari Shwento, nkagaruka omu bataka nkihuriire, naaba ndi aha. Ninyijuka ekintu kimwe eki maama ogu yangambiire. Haza eki ndikwenda ngu mwena ku oraabe oine omwana otarikimugambira. Ninyijuka akangambira ekigambo ngu we takabaasa kuzaara orwana nk'oru. Haza obu yangambira ekigambo ekyo, akaba akiikiire ogu. Oh, nyowe! Ekyo kibuza buryo ekyo. Mwana wangye reka kugaruka enyima, reka tureke kugaruka enyima. Ebyo bikaba nangwa. Nahabwekyo otarigambira omwana muto busha, ahabw'okuba tokumanya ebi Ruhanga amubiikiire omu maisho. Omwana orikunyeeta. Reka kubaza amashe omu kibuga mwana wangye. Kasigaire otugira ngu nakwima, toronyo. Webare, webare. Kwonka nabwo muzeeyi n'obu orandeeba kubi, ka speech nkengumizemu nanye nka iwe oku waagamba. Akakugirira ki? Akakukorera eduuka. Obwo orandeeberera nyowe mbwenu waaza kuntwara ongurire maarwa tuze omu duuka. Reero mbwenu tunywe waragi byona tikwo Kasigire. Kasigire nenda kukugambira orama ngu ka ndakukunda. Baasi. Manyira kimwe. Eyo speech yangye yaherera aho. Mbwenu hati Kasigire nenda kushaba otegeze ekya 1000. Webare kugamba. Hati Kasigire oijuka maama yakuteera, akakuteera mbwenu. Ebyo nangwa n'eby'okuhunama kwonka obu waizire maama we. Maama, kwonka okamuteisibwa. Oriyo, tunga akatebe. Chairman nigaisha nkubonere. Tunga akatebe. Ogu omwana agayaga nyowe butakasheeshe. Chairman. Shutama. Aha, nashutama. Ahandi. Mbwenu Chairman, naaba ndi aho nyine naabona mutabani wangye arangwaho. Kasigire. Ndamanya yaaba okyamwijuka Kasigaire. Niwe ogwe. Kasigaire. Niwe ogwe, niwe ogwe, yaija. Wakuzire. Niiwe biri mukama wange, nakuzire. Kikora kika niyo mirimo ya hati, katuri abarwangisiriza. Mbwenu Chairman, nibyo ebyo nibyo naakwetera nabata, nangwa washanga za speech zahweire, twena twaherize kugamba, tinkyabikora. Ninye nakyari kugamba Chairman. Mbwenu nyowe ngambe ki? Ngambe ki, mwe nsigaire? Ai bambe, mbwenu nyowe tinyine kyo kureka eki ndagambe, ni nka kimwe ninga bibiri, nashanga mwabiherize. Kigambo Chairman. Omwana ogwo ku yaakuriire aha nkamureeba, okubura kwe twena kukatushaasha. Mbwenu okuzooka kwe twakushemerererwa. Kwonka kandi mbwenu ekikuru, buzimazima omwana nk'ogu enyija ei yaijamu n'amagyezi gu aine, tihaine mbwenu tihaine owaanakimuteekateekyeramu. Waaba oine omwana aba akiriho, tikikwenda ngu omukwate eishagi nk'ebi twabaire twahuriire ebyabaireho aha. Ahabw'okuba mbwenu kikaba eky'okushwaza, nangwa naiwe muzeeyi haine akantu aku ndikukunenyamu, akaabaire kakwatagaine n'eby'eitaka. Ebyo twabimazire muzeeyi, twabimara Chairman. Kwonka mbwenu buzimazima yaizire, ebyo byo ebyahwire mubyebwe, habeho okusaasirana, mbwenu tiyaaza kubombeka. Chairman, kankugambire. Tiyaaza kubombeka. Eitaka ryeye niwe yaashubire yaryegurira. Tukaba twarinywire. Niwe twanywa Kasigire. Bya tata na mawe naryegarurira. Ahasigara omukazi nawe tindamanya omukazi we beitu. Kasigaire ku wamureebire otagambe ku ntaramanya eki oriho. Agamba obundi. Agambe ekitagwerirwe mbi. Oramanya ebi yamukora. Tuyigambire mama. Kiriho n'eki nakukoreire byona. Mufukamire. Egyo ekaba eri Sitaane. Muzeeyi wangye naakusaasira ahakuba nyowe Yesu akanjuna, Naatebeekana omu Haza mutima. Naanye nkajunwa. Kandi eby'enyima byona kuruga eriizooba naabisangura omu mutima gwangye. Ebyo naabisangura. Oh, mama we. Mwana wangye, mwana wangye. Nigakumara kwe? Nka naareeba gari encumita. Ku gagatamazire. Hoona kareebaho niiwe okareeba. Kandi ebyo abanywa bakongoka. Abaganywa bakongoka. Abaganywa bakongoka. Bata? Konka nyowe ndi Berga ningashosha. Nangwa oganyire. Kandi mwije mugire ngu naabanagiirira. Bata? Oru rurikushuka amaizi ni ruuha? Konka mutagateera omu marwa gaitu. Tukagwejegyerwa. Orashubwa ziri kweziringa. Beitu n'egyo emibazi ey'okuteera tuza kunywa? Muzeehi omu bitaara tokuza n'okuteeramu namu. Kaabagarukayo kayatukyerereza ari nkahi? Shana tutume omwana aze kumweta ari nkahi? Iwe omwana irooko gyenda otureetere muzeehi Bagarukayo tumare orufu abantu bataahe. Muzeeyi waaherize? Naaherize. Webare. Otukyereriize. Kyereriize beitu mwana. We niinye. Akabazi k'okunywa waabahaire baanywaho? Naamazire. Shamba yaaba n'enki? Obwire bwona kotukyereriize si Bagarukayo obaire nkahi? Nandi okwe, nandi kunanka. Ngu otusiibure tutahe tumare eby'aha tutahe. Mbwenu bataka, buzima mwebare kunyereka omutima murungi, ahabw'okuba ebi ebi twamazire hanu hamwe mwanyambire kihango. Ahabw'okuba ogu murimo gugumire manya tokakibaasa wenka eki. Gugumire. Tokakibaasa wenka. Mbwenu mwanyambire munonga munonga munonga. N'ahabw'ekyo twaza kutaaha naayo omuhanda nangwa ngurimu. Kwonka tukyaineho ekizibu kimwe. Twineho ekizibu ky'aka kaana kaasigaire. Ako kaana? Kakasigaire. Mbwenu tindamanya imwe nk'abataka oku murakiteekateekaho eky'ogu mwana. Ese ogu mwana twamugira tuta? Ahabw'okuba naiwe muzeeyi, ogu mwana yaaba oramanya ngu kworora omwana kigumire, ahi baamutsiga akyari hare munonga. Kigumire mwana we. Beishe ari nkahi? Kasigaire? Ara? Kasigaire kayabura yaza. Kasigaire bitu, baana mwe kasigaire yaza nkahi? Iwe mwana, rokoze kumweta oshemereire kuba arikuzaana ife okwe n'abandi. Mwete ogwo mwana. Iroko omureete. Mbwenu tindeba. Mbwenu oku twaza kugira. Kasigaire ogu kanumure ku yaasigaraho akiine ekireeberera, hoona shi twamugira tuta mbwenu shi yaraareebererwaho kuhitsya aha? Wangi! Nibakweta. N'oha? Anko. Reka tubanze twamara. Nibeehuuta. Bariyo kwija. Iroko twaza kwija na n'okukabanza azeho. Twaza kwija. Haza tukora rugemu niinyenda azeho. Niinyenda azeho. Ngaha Bosco yatakagiiremu. Niinyenda Kato. Ngaha. Ngaha iwe. Omwana nyumuzemu omurundi gumwe gwonka. Ngaha. Ngaha iwe. Kikyo. Ihamu. Katutaragaze batweta. Yego. Omwana ngugu bamureesire. Asigaire. Wangi anko. Omwana niwe ogu. Mbwenu tindamanya oku twaza kumugira. Omwana ogu tutabitiize hare nyowe naanye ngu aze owa nyinento. Hoona nyinento oremirwe abe naamubaasa oti. Agizire ki? Mbwenu shi twakora ki? Omwana ogu naanye ngu tumutware omu kibiina ky'efuuzi. Apaana omu kibiina ky'efuuzi shi naaza kuyaayaanirayo. Bamutware owa ishenkuru Kyahoogo. Hoona shi ishenkuru oriya nansinga obukuru, tarikumubaasa ogwo omwana. Mbwenu nambahire gye chance ngu ndeebe oku murateekateeka ahari ogu mwana. Kwonka mbwenu kyanshasha munonga kureeba ngu abantu boona abu mwamuragira ngu aze nanke agyende aze kutaahayo timwantamu kanye mazima ishento. Mbwenu nyowe n'omukyara turaza kureeba twaza kumutwara tumuteeke omu bandi baana baitu ayege nabo, oku turaaryeho nawe nikwo araaryeho, akajwaro aku ndaagurire abaana nawe nikwo ako aku araajwareho. Mbwenu omwana naaza kumutwara eriizooba. Mwebare. Mwebare munonga abagabe. Omwana obu yaabona isente naakura. Naakura. Ekyo mbwenu Kasigaire tuze munda ebaaga yaawe reero tugyende. Ahandi bataka ndabasiima munonga munonga munonga. Mwebare buzima mwanyambire kihango. Tokureeba ku twatushobirwe oratwara omwana mbwenu timanye ku kyayeshoboorora. Naaza kumutwara, ndaija kuguma ndamureetire abataka mumureebe yaaba nanka. Munywe akashera mukamaremu. Kuruhe mwana. Nimwe abashaija nimurahuka kuruha. Turi bantu shi? Hariya naho. Imwe baana. Hati mukibayo nimuteera omupiira? Imwe mukazaana muta? Timugira yindi mirimo y'okukora? Abantu barakura muta omwana? Mwateekire shi? Biri aha mahega. Jane, imuka oteguure kandi kamwaherize kurya manya omwishiki ateguure. Kamubwire kano bekwata aha itama n'enki. Teguura haza ogaruke hanu eki ndenda kubagambira. Gira juba. Nikwo bangambiire, master waawe yangambiire ngu orakunda kuzaana na ishomero. N'omu kiraasi naki? Nambeera. Mbwenu baana, ogwo omwana muramumanya Kasigaire. Eki naayenda kubamanyisa, naayenda kubamanyisa ngu turenda kuguma nawe hanu tutakigaruka owaabo. Turaza kuguma nawe hanu, nyomwazo naamurondire n'omwanya aha ishomero ryanyu, muraza kuguma mushome, mugyende nawe kushoma. Kandi mugume mumuhabure ahakuba oramanya abaire areegyera kuri mu kyaro, mbwenu kirenda ngu waija kunu mugume mumwegyese, mumucoachinge mbwenu kugira ngu nawe agire ki, ahike aha standard yanyu. Mwahurira? N'ahabw'ekyo Kasigaire. Manya mwana we ogiire omu tawuni reka kurya ebitima. So mugume mumuyambe nawe kandi mumukunde, twaguraga ebijwaro nawe turamugurira, akantu koona aku turagure mu kooma k'abaana nawe n'omwana nk'oha. Ekyo nikyo naarenda kugira ki? Ekyo nikyo naarenda kubagambira. Nababwira ku twahika ishomero. Kare eshaaha zaahwa, muze kubyama. Muze kubyama nyensyakare mutakyerererwa muze aha ishomero. Ninza kuraara na Bella. Wowe orasiima abe ariwe waraara nawe. Mukyara, wanteeraho amaizi g'okunaaba? Amaizi naagataho kare. Kasigaire! Kasigaire! Garuka hanu ture. Noza kunsiga? Mbe naakugambira ekikumu kyawe. Yaaba ekikumu. Aba baana barabagambira kutanaga obuveera mu nanka, baitu tibakahurira. Mukyara Shuwa. Wasiiba ota shi? Ezo enkoko mwazihiire amaizi? Amaizi nazigahiire, ndi aho ndiyo nimpaata. N'amasha nindeeba nanki, timufeereire. Narugayo. Ai. Reeba ohuumwireho aho. Mwami toora akashera oshomeho. Akasheeshe sho okateire nkahi? Akasheeshe abaana bakahenda omu kasheeshe. Kambe nimpaata, tukarahuka kurya. Nareeba waija n'orugo. Kwonka mwami ka nooruha. Nankabire mwana. Nankabire. Wokabire, manya kuriya ei orikuba ori nahare. Nyowe kwonka naaninteekateeka ngu tuteho oburyo aha itaka eryo. Hoona shi ka waaruha. Turiteereho oburyo, tururondere ab'okurihinga, bagume batusharuurire oburo. Tuteho oburyo aha itaka. Eitaka riiha? Eryo eryahare. Tokureeba ngu iwe nooruha? Eryo eryakasigaire? Eryakasigaire. Rimbeereire ryo mwana. Ku ndabonabona hi. Nyowe naaningira ngu nanka oheereze ab'okuhingamu, bagume batuheereze oburo, batuheereze ebihimba, hoona shi ka waakaba. Hoona shi orababona. Egi mirimo nooza kugibaasa mwami? Ekyo kiteiso kyo ky'okupangisa kikaabonera. Nyowe ningira ngu bagume batureetere ebihimba, batureete. Kwonka amaani n'abahingi tokababaasa. Kashi bo kabeesigayo. Obumwe ku orikumugambira ngu agume akuheereze emizi, obumwe ayanga, agira ki ayanga, obumwe ebihimba ku akuba ayihiremu ebye, webare mwami. Ayi, obumwe ku akuba ayihiremu ebye ebi yaasharuura, ogire ngu obumwe abikwima. Nyowe ningira ngu tutemu abariisa, mama omuriisa ku akuza kuriisa, naabanza akuheereza sente. Twatamu abariisa mukyara, riraba ritacweka eiriisizo obwo shi kandi oramanya riri itaka rireera manya. Niryera. Kwonka nootamu abariisa, noomanya omuriisa ekirungi kye, yaaza kuriisa naabanza akuheereza esente. Nozireeba omushaho omu ngaro, tibikaba nk'eby'abariisa, tibikaba nk'eby'abahingi. Obwe kandi nangwa nyowe ebyo byona ebi oragamba tindi nabyo. Nyowe naanyine purani y'okugira ngu turiguze, tugure omu haihi. Nyowe ekyo naanyenda kukikugambira kwonka nsiibire nkitiinire ngu otakaagira ngu niinyenda kumaraho eby'owanyu kandi ebyanyu by'abashaija. Buzima nikyo ahabw'okuba. Mbwenu shi ka nooreeba ngu Kasigaire n'omwana muto. Kasigaire ahu araaze kukurira. N'okumugurira aha haihi, reero akaguma akikura akaguma akatuhika haihi. Tokureeba ngu kuriya niharemi, n'abazigu baije bamwitireyo. Mazima ekyo kiteiso kikaabonera. Kwonka tikiriija kwetenga baabataka tikireetenga kubona nka kubagambira. Abataka shi baine enshonga? Eitaka manya hati riri omu mikono yaawe. Kandi shi niiwe wanda kuba nk'omwana? Abataka niba nibenda amaarwa, niba nibenda biiha. Eitaka riri omu mikono yaawe mwami. Nkatiinaga ki? Omwana niinye ndamuheera school fees, ebintu byona niinye nsigaire mbwenu ebyangye. Ebintu n'ebyawe. Obwo ebyo byawe ebyo. Nanka twaza kunanka. Twaza kuriguza, reero tuteekeho enanka, tuteekeho oburyo. Ogure erya haihi. Ngure erya haihi. Ahabw'okuba omushaija ndinde naagwa aha kasi. Ndinde naagwa aha kasi, ndaza kuhinga. Ekibazo kyakigumire mbwenu. Nyowe nahora, nahora. Nyowe manya ekyawe. Wakibwa? Kwonka nakikora mbwenu nakisurukurura. Nyowe mbwenu manya nahabw'okureeba shana buri shaaha ndikuba ntari. Iwe za turakikora egyo, iwe za bagume bakugambire oyange. Sibira gye. Mami! Wangi. Agani, hello! How are you? Hati mwaturaga Orujungu. Mami. Mami, how are you? Mami, can you kuramutsa? Ndi aho. Musiibire muta shi? Turi aho. Mushutame. Mwashoma gye? Naanye ndi aha ninshoma Biibuli. Yesu akakora ki? Ngu Arooni ngu akakora ekibi aha izuru, ngu amaizi gaabura. Ahandi shi musiibire muta? Iha eshaho aha ntebe. Mwana wangye kawaza kureka kugira omururu. Wapi, turenda kugaruka aha ishomero. Ebyokurya biriyo nibyija. Tushabe. Mbe murekyere nyije tushabe. Ituzane turukuru. Kasigaire shi washutama otanaabire mu ngaro? Mama. Ebijiiko nibyo ebyo byonka. Mu iziina rya Patiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omuhikiriire. Amiina. Kwonka Kasigaire we wamuteera otuki? Ebyo byona. Ebyo byona. Ebyo ni bingi. Sinabaza. Tukye. Kandi Kasigaire kamwamuheereza ebyokurya bingi n'enki? Nikwo twarira juba twararuka kubimara. Beitu iwe okarya otakabaza kunkuhuriza abaana? Nikwo tawe ori kutwabimuha, nibi wamuha maama shugu. Haza binuzire. Mwamara, mwaza kuheza kurya, mugarukye muze kuzaana omupiira. Mukore emirimo mwamara kurya. Emipiira yanyu ninza kubaitiramu. Twaza kugikora, nza kuzaana nk'akapiira mani. Iwe nooza kukiisura. Haza niiwe omwishiki ogyenzire waagira amaryo, otakayeyeta omwojo. Omwishiki obukaara. Nyowe ndi omwishiki. Oteyeta omwojo. Haza Kasigaire tindikwenda oze. Oza kora omu kapiira twakushubura. Wenda kuba nka runyanyoko. Ekyo yozya esiwaani omare. Yesu niwe wenka owujanyiremererwa. Kasigaire! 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 Kama mbuzi wala unakadaiva. Aha, wakurema. Kyabazinga. Orwo orubazu oru nyoko atiire eriino nka noija ngu Sorry, sorry. Wakurema. Wakurema. Toma orubazu orwantiirese omukono gutuha wagureesa. Guma ogurabize ifo. Sorry nawe. Sorry. Sorry, tinkuza kuteera egoroko. Kugwisize. Ninkutuza emwe. Mbwenu wanteera egoro egi. Tondoroka kanka Kasigaire. Rabaho ije oze aha iziba. Rabaho speed. Kasigaire, nkushanga omupiira nkwite. Tokuhurira? Mama, mureke kuzayo, mureke kuzayo. Ni mama Rutera wacu. Ewe akatuma tutari kuzaana omupiira. Kasigaire kawambera Kasigaire okasigara. Oratuma we. Omwana aryata, omwana aryata ogwo. Kayaza. Kasigaire. Reta ejirikani tugyendane. Nkugire. Ni mama, mama, mama. Nkorete n'enyanya noreeba obunyata bwayo. Tinkuzayo nakugambira. Kanteeke haza eriizooba noosiiba. Reka ninsiiba ko simu niteeka haza omu binyima. Kayesemera, Kasigaire ku ariije nituzaana omupiira. Noguma nomubonabonesa naza aha mugyera wenka. Tinkuzayo, tinkuzayo. Nankora ki? Isi ono obwe tomwana nkaitwe. ndamanya nigaremeera. Hati tuza, toreka nza. Biro wanteeba hati. Beitu okuteeba tinduhire. Mbwenu enjerekani neeremera kuza kugishembeza kuriya kuriya. Teeba. Owa John. Naakakwata. Naaba nyine ishatu ahari ibiri. Nanka, oine ishatu n'owa tinye. Ego. Ogume okurabya aha mukono ogu ogu bataateera. Yaakakwata. Ye. Ye. Yiizire. Takiizire. Kasigaire ndeetera amaizi. Amaizi kanyije ngareete. Amaizi gatware. Gatware. Gatware mba ninteera 10. Ngaga. Ahu naakakutumira amaizi omu mupiira. Mama, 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 mama. Ni mama, ati mama, orimu nooteera owaahi? Amaizi gagareeta. Mama, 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 orimu nooteera owaahi? Abari Iwe, enjerekani yangye. Amaizi. Taasya omu kiyungu amaizi. Mama, mama, tokushobora kumuteeraho. Wayenda onyite. Naakugira ngu ataasye omu kiyungu amaizi aze n'okwata. Kwata hano omuti ohate. Kasigaire Akubira Kasigaire. Ni mama ka. Iwe ni Mureke arikwata. Kwata speed. Arimu naahata. Mwe nimugira ngu nituza kubura kuriya. Mama kandi nimbaasa. Konka mama, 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 mama. Mama, torabaasa kumanutira Kasigaire. Kasigaire, reeta nkukwatireho. Reeta nkukwatireho. Mama naakubonabonesa aha bwati, reeta nkukwatireho. Mwana, hata. Goma, hata abasa naakubonabonesa. Beitu baana mwe nimwenda kunkora nka Kasigaire? Kasigaire shi yakora ki? Mbwenu ogu yaahasire, kwata embuzi oze kuzisibura. Za kusibika embuzi. Za kusibika embuzi. Za kusibika embuzi. Speed, za kusibika embuzi. Embuzi shi tuzitware. Konka mama toreka Kasigaire. Mama toreka Kasigaire. Kandi ozitware zoona, kandi otakazisibika aha biti, zikeesibikaho. Omushaija mukuru ngu naarira, omushaija mukuru ngu nooremwa otubuzi. Murahukyeyo speed. Mama mureke, mama mureke. Mama, ndaza kukwata omuriro nyowe. Kanshorome ezi ntonga zangye. Ebikooko kabiziriire bikazimaraho. Harimu n'abashuma ba kashozi egi. Mbwenu obu naashoroma entonga zonka, ntakabwine kitookye, kanyete omwana aije ayakiire ekitookye. Bosco! Bosco! Ija hanu! Taragaza speed ninkwenda. Yehuute taragaza. Beitu abaana ba hati niimwe. Nonyetera ki? Nikwo orikwija noobuuza otyo? Mbwenu? Za ahaifo omu rutookye oreete ekitookye. Ndeete ki? Oreete ekitookye nasiga naakitema. Kare. Rahuka oreete ekitookye. Ruhanga wangye nkore ki? Kasigaire gasiisiire abaana. Abaana nyaruhire tinkaza kugyenda. Kasigaire ashangire abaana nibakora, abaana baine emicwe mirungi. Kasigaire, kwonka Ruhanga wangye. Ashangire ndi omukazi. Nyine amaani gangye mbwenu naahururukire aha bwa Kasigaire. Mbwenu n'abaana batandikire kunjooga aha bwa Kasigaire. Ruhanga wangye nkore ki? Wanga kuza kwenda ekitookye? Kare. Ninza kukworeka eky'okukora. Iwe ku orootoorize emicwe ya Kasigaire. obu waayangire kukiihayo, kasita naabashoromeire entonga. Kambeesize, musiibe kwe, kasita timurikiri baana b'okuteekyera. Na mbwenu kanyetaahire. Ndeebe, eriizooba nimuza kusiiba kwe. Jane, okiri aha tokaimukire? Mwimukye, mwimukye, nimwenda kuza kwega manya eriizooba. Ku bwasheeshire kare. Kasigaire. Muka tugyende bwasheeshire kare. Mugire juba munaabe aha maisho. Bwasheesire. Tuma. Kwata ejirikani obanze ondeetere otwizi reero obone kuza aha ishomero. Kyo gira juba. Gira juba mwana we. Otakaakyerererwa kandi. Haza mushembe eriizooba n'okubuuzibwa. Muteho omutima, imwe nimugyenda mukoraho tukye ngu nimuza kuzaana. Muteho omutima. Twashembire, twashembire. Kwonka eriizooba eriitu wateera mu ishokye, eriizooba t'orw'okubanza. Eriizooba otakamanya ngu n'orw'okubanza. Mbwenu n'enki? Empare yoona tegoriye. Rahuka mara tugyende twakyererwa. Timanzi nakwesa tanya ngo jozo kanga. Reeba esaati yoona. Sinagikura ngo jozo kanga. Tugyende na muswere n'omwishiki nosha kubi. Neza twenda kubuzibwa wari tukoze sina tekani. Aba nituza kuba nitushemba nyowe kandi nakuniha. Kasigaire waizire? Yego mama. Ekyo tuura juba. Tuura juba amaizi. Gata ahansi. Kiija obe nonteera osituro haza ogire juba oze aha ishomero. Ija obe nonteera osituro. Mama. Ogire juba otakakyerererwa. Gira juba. Kore ki? Oze kusibika ki? Embuzi. Waruga kusibika embuzi, oyozye ki? Esowani. Waruga kwozya esowani niinyenda ohate ki? Ebitookye. Kandi wamara kuhata ebitookye, oze kushenya ki? Enku. Ebyo nibyo naakugambira haza ogire juba. Yego mama. Ati mama, eriizooba ka n'okukora ebigyezo. N'okukora ebigyezo gira juba nooza kuzayo. Hoona mama ninkora ebi byona reero. Ba noosa juba nyowe nanye kandi nintebeekanisa ebindi. Yego mama. Ebigyezo. Wangi mama. Kwonka nikyoreka ogu mwana ti musuma. Mureke omwana nk'ogu naabaasa kubagwaho. Ngu ogu mwana ti musuma, ogu mwana ekimureetsire omu muri eki kitara n'enjara. Ogu mwana abuzire ekyokurya nikwo kuraara omu kitara. N'enjara shaabe naamanya ngu omu kitara harimu eminekye. Hoona noogira ngu omuntu naarya omusuma, naaraara omu kitara nk'omu, naarya omusuma w'ebitookye naaraara omu kitara nk'omu. Mbwenu egi tikaba garangirire etari aha rwina. Ogu mwana enjara niyo emwibiise. Niyo emwibiise egi minekye. Mbwenu ningira ngu ogu mwana naabaasa kubagwaho. Mbwenu takiine n'amaani. Mbwenu oriyo noohoreereza omushuma naiwe? Nyowe naaningira ngu mumureke. Mumureke agyende, ogu mwana atabareetera ekizibu akabagwaho. Gamba munonga mukaikuru. Naaningira ngu mumurugeho mumureke. Ego. Tumureke agyende? N'eminekye yangye? Mbwenu iwe tokaba oine enjara okarya ekintu. Kwonka tindikubaasa kumureka n'eminekye yangye. Ngaaha. Agyende, kwonka eminekye yangye agisige aha. Mwebare. Kiriizooba kyomushana ku ndikugaruka kukwatira omu kitara kyangye nangwa nkakureeba omuri egi nsi. Aho wandeeba ogugunga. Totuntumuka ogyende. Guma ogume. Naareeba ogu. Nabeeshengyereza. Kanimureka nagire kwe akabaragara timukamba akagyenda nako nkagarya. Naabashengyereza naabakwata amaguru. Nangwa weza bakakuha ebambe n'enjara. Manya ndi efuuzi. Iroko. Mwebare. Ruhanga abakwase. Iroko gyeriire, iroko gyende. Nk'ogu mwana, mbwenu ningamba nk'ogu mwana akureetera ekizibu. Nk'ogu mwana naabaasa kukureetera ekizibu. Mbwenu mureke aze kugwa ahandi. Nk'ogu sitakusiiga amazi. Manya naagakusiiga hanu. Naagakusiiga. Boosiire ogabasiiga shi. Nk'ogu nakureetera. Omwana nakureetera. Agyende weeza. Nk'ogu reka agyende. N'ebi nabyo ebijwaro byabajwaire. Egi nitushakira aha muheru nk'eri Yesu yaagambire obu naamara nshakire egi, kandi mbwenu ebya nyenkyakare tindikubimanya. Ka nibabuurira gye. Munonga, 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 munonga. Hati waabareeba oti? Baaba baboniire nanka, kwonka shi mukyara ogu omuntu ohuriire? Ogu shi ari ati? Nindeeba naashemera n'okufutama. Ka naahumbya amaizi. Iwe, iwe, iwe mutsigazi, iwe mutsigazi, iwe mwojo, n'enki? N'enki? N'enki nooruga hi? Omwana kaatasinzire, kaatakunuuka amaarwa. N'enki? Musiibire muta? Nawe tokiri aha shi? Iwe tushangire nyimwazyo omu kitara kya Marita. Kwonka ku naahika aha bw'oburyo, n'omushana gwanteera, naakwata oturo ngwejegyera. Mbwenu hati okiri aha? Wamureebire? Oruguuto mbwineho nyimwazyo omu kitara kya Marita. Nyimwazyo nibwo bandeebire. Arikurya eminekye nangwa bari abamwita niinye murwaire. Akugira ngu naaruga shi naaze? Ogu omwana nandeebekyera nk'emburabure, ku otaine waawe. Nambwenu naija kugwa n'aha muhanda. Naagabwa naagwireho. Hati shi wangira ngu owaanyu ni nkahi? Owaitu ni Kitwe. Okaija ota kunuuya? Oizire aha bigyere byonka? Nyizire aha bigyere nkaraara Ntungamo, naaraara nanka ekikazaara. Ninga ori omwibi? Tinkiibaga. Kwonka maawe akafa hamwe na taata. Muka taata bantwara owa Sento. Mukyara eby'okugyenda nimbireeba. Bantwara owa Sento bambonabonesa. Eki naaba niinyenda kukugambira, ogu mwana naabaasa kuba ari efuuzi nk'oku yagambire. N'ahabw'ekyo kyaba nikiba kirungi ku twamutwara tukamuyamba, tukataaha nawe, tukamuhwera. Omwana nituteekwa kumutsiga aha naitwe. Ahabw'enki? Iwe ijuka ebya Baibuli. Omukade wa Katwekemu akatwara omwana naitwe okumweyambiireho. Kwonka ediini enungi ehikire, etaine kamogo, n'okureeberera amafuuzi n'amafaakazi. Mbwenu ogu kumutsiga aha muhanda, nyenkyakare kiryakubuuzibwa. Oyemereza? Mbwenu waikiriza kutwara ogu omwana haza ohike omuka ahweire? Ogu omwana ku arikuba ari omushuma, twakumutwara, tumwanjure omu ba LC. Ku araabe ari omushuma nitwija kumumanya, kandi ku ari omuntu w'okukira, nawe naija kukira. Imuka tureebe. Imuka tureebe. Ninza aha muhanda, nyenkyakare kiryakubuuzibwa. Imwe bakuru. Muriyo? Turiyo. Muzeeyi ka nakushemerererwa. Ni kurungi. Ni mpora. Akatebe. Byona ebyo tukabitandikira okwo bingi. Abaana tibarimu muzeeyi, baagiire aha ishomero. Bari aha ishomero. Hoona shi? Ebiki muzeeyi? Ebi yaaba n'omukazi n'omwana. Omukazi akagyenda. Muzeeyi torabona ekintu kigumire ogire ngu omuntu yarabaasa, oramanya ngu ogu mwana amazima kasigaire, ebintu nkagyenda naarahira turi kumara byose, ndaza kuguma n'omwana. Mureeberere nk'omwana wangye. Kwonka omukazi bi yaramukoraga imwe mutarabihuriraga? Hati omwana oragira ngu omwana akabura ata okubonabona? Mbwenu n'okwikiriza kufeerwa abantu babiri, omwana owagyenzire n'omukazi. Muzeeyi ndagira ngu omukazi nawe agyende. Ruhanga ku aryankwasa ndyabona ondiijo yaaba ntakwasa. Ninga eby'okutaasa mbireke. Ngaha mwana we. Mbwenu tokubaasa kufeerwa abantu babiri, ogyende oreete omukazi. Nyowe nikyo kitiinisa eki naanikuha, kandi ndikukuha na mwana we. Muzeeyi hoona ekyo tikiraaze kundema. Ekyo kiraaze kundema kabisa eky'okugaruza ogu mukazi aha. Mbwenu shi eka noza kugibaasa mwana we? Tinyine eky'okukikorera. Oku ndaarwane n'abaana ndarwana nabo kwonka omukazi ku nandagira ngu atagaruka aha. Ngaha, mbwenu mwana wangye, ogyende oreete omukazi. Eka omushaija tokaagibaasa, eka egume mwana wangye. Okutaha amaizi, okuza kwoyerera eka egi, okurima efutu n'okubibaasa mwana wangye. Ndaza kukora ebi mbaasize muzeeyi, ebiraabe bitabaasire ndabireka. Hoona mwana wangye tokureeba ngu hati otandikire kukambuka ohwire amaani ahabw'egi emirimo y'okukora, noobaasa okunabisa abaana ebigyere? Okubooza, okuza kwozya ebyoya by'abaana okuza kugira, noobibaasa mwana we? Muzeeyi reka kunyegyesa bingi ndeka. Ogyende oreete omukazi. Ahakugira ngu naija kukuhenda. Tokuza kuhinga ebitakuri okaza omu rutookye okaija okaza aha iziba okaza kuteekyera abo baana okata okwoza esihaani okabarebera okababara. Muzeeyi. Wangi. Ebi waagamba naabihurira, naaza kubiteekateekaho ndeebe. Mbwenu shi waihamu kiiha mwana wangye? Nti naaza kubiteekateekaho. Ndaza kubiteekateekaho. Ebi naagambira mwana wangye obiteho omutima. Kare. Oreebe ngu waakuruuka. Kasigaire kare. Ku waareeba mukyara ebi naabaire ninkugambira. Omwana ka naakorera kimwe. Omwana ka naakora. Naakora munonga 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 kandi atuhwereire. Mbwenu ku abaire atariho orwo orutookye mbaire ntakurubaasa. Rubaire rwakuremire. Rubaire rwandemire. Kandi na fiizi ya bisoma nyanka niwe yampwereire akampa sente ezi naahaire abaana omu taamu ehweire. Nizo nyihiire omu nyanya. Omwana naakorera kimwe. Kimwe munonga munonga. Tihaine kihwera okaba oyangire buzima. Mwami nkakiihayo. Kandi buzima ko ab'eishe-emwe hati. Buzima. Kasigaire warugireyo? Narugireyo taata. Kurugayo enyanya nizishusha ki? Enyanya ziriyo. Beitu okabura kuzitsimbirira nikyo zirekyeire aha ki ninga nooza kuzitunga oije ozitsimbire? Niinyija kuzitsimbira, ezimwe ka naatsimbiriire kureka katsigaireho nkye. Kwonka omubazi nigwo bakugira ngu gweyongyeire. Sente z'omubazi ekyo otakitiina nitwija kuba nitureeba twaba tuhikire. Webare sebo. Kasigaire twara nk'enkwa zaawe. Webare. Nyabo. Ebyokurya biri omu muryango. Nyabo. Orye n'obuhunga omu kyaro. Yego nyabo. Orye. Webare mama. Wagamba omunanka omu muryango nyabo? Kasigaire. Kasigaire nibakweta. Oze ngu toine mubazi? Ekyo tora. Mikoro otahingire oyekwate. Webare sebo. Kasigaire haza oije okangabe guraho emwe. Ego, ego. Reka tugyende tuze Kasigaire yaakuya. Kasigaire gwebare gwebare. Sebo. Weshi ka wakwezire kazakura. Sebo shi tokureeba zoona oku ziri? Reeba nampa hariho orwahize warureebire? Rwahiise de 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 de. Tokora ku zahiisa? Kazahiisa? Zahiisa. Twabona ez'okurya. Kakye kakye we sente wazikwata? Wazikwasire. Nunu kazihiire gye se. Hati ndiyo nanka ninziitira. Noziitira. Ahakuba bakagira ngu aga amoya aga n'okugyenda noogaihamu noogaihamu. Nikwo kiri. Ahakuba niinyenda ngu nkyakare mfuuhirire kugira ngu omubazi mbwenu gutakahwera omu mwoyo. Gutakahwera omu mwoyo. Nari harimu n'omwata kwonka nziine ziri. Haza hati bangambire ngu ebeeyi etembere. Hoona shi omu nju omu Hati ngu ni siringi 500 5. Naanye ka nkombereho. Ahansi oruhame. Nangwa mwakora? Wakora gye. Kandi emisimbiro nagitemire. Yo nagitemire, kureka noreeba ezi n'ez'okwarura ebinyaatsi. Ebi mbiire ningamba sebo, ka bitiine nshonga. Hati muzeeyi, ebi mbiire ningamba eby'esente. Wasihaho sente zirikwingana ki? Nasihaho 12000 na siringi 800. 12800? Sebo. Mbwenu waaba oine puraani y'okugira ngu otandikane sente zirikwingana ki? Hati muzeeyi, nkabe niinyenda mbwenu kwongyeserezaho, kwonka mbwenu n'ezo nazo nimbaasa kutandikisa, kwonka mbwenu nkabe niinyenda nk'emitwaro nka 20. Nka 20? Obwo niho hataburaho emitwaro nka 18. Obwe mbwenu wakugikuheerera oku wakubona wagibona okatandika ninga oine puraani y'okubanza wahinga? Nkatandikiraho. Kureka mbwenu nkatandika, kwonka n'enyanya nazo ka tinkazireka. Tokwenda kuzireka? Ahakuba nkayenzire ngume ow'enyanya, reero kandi nka shaaha 6 ngyende nyigure hano. Oyigure aha duuka. Mugo muzeeyi. Mbwenu ogyende oronde enju omwe orakorere. Yego muzeeyi. 8000 niinyija kugibona ngikuheereze. Kwonka kandi aho tindikumanya oku oratunga esente z'okupangisa. Webare sebo, webare sebo kukama. Hati ezi z'okupangisa zo siringi ziriya 800 zikora ahakuba bangize ngu enju n'5000. Reero ogyende oronde enju, naaza kwikirizana na nyina abangye, nimanya ngu ti mukazi mubi, eki yaakorwize, nitwija kwikirizana 8000 nitugibona nitugikuheereza. Webare sebo mukama. Kasigaire nkorangira enju. Kuriya owa Baronda. Owa Baronda noobamanya? Nimpamanya. Aine enju nungi munonga noopangisizaho eduuka. Hariho ei bapangireho nangwa ahagati kwonka hakiriho ibiri eziriho naanye mbe naarebireho. Nooreeba hanuya niiwe onyine nk'omwana waawe mukuru. Mbwenu mpaho waakura kandi waaza kutandika ebya bizinesi. Mbwenu orikuza kutandika niinyenda kukugambira ngu okora obu oraabe waaza kutandika oyerinde akakungu. Akakungu kariisa etaabe. Obu waaza kutandika oyerinde obwamaraaya n'amaarwa. Ebyo biita omutima. Ku oraatandike waayebwa ei waarugire waaza omu maarwa, waaza omu kushemererwa, waaza omu bwamaraaya, nyentsya otarinyekwasa, baitu nyowe ningyerizeho oku ndikubaasa, hati nyine amatsiko kandi nkwinemu amatsiko ngu nyentsya ku ndiba ntariho, orayamba beene nyoko aba na beene sho aba. Mbwenu muzeeyi n'obu otakugambira ekyo, amazima agaranga nk'oku onyambire, kandi nyowe nyenka tinyine ohundi, mbwenu kwiha nimpika nangwa n'obw'okubuuza mukyara, ogwo omukyara takareebaga nindeesa, ninga ngu niinywa amaarwa, mbwenu nk'ebyo tinkabaasiza kimwe nimbinugira kimwe, nangwa n'eby'okushwera kugira ngu ntaasye tinkabiire n'okubiteekateeka ahakuba niinyenda mbanze nyeyombeke sebo. Iwe tohurira eki bagamba shi ngu ekireeba juba n'obworo n'obugumba, manya waaza kuza omu kushemererwa kandi eby'enyima bikwebe. Tinkubaasa kwebwa enaku ei naarabiremu. Kare. Ruhanga ni murungi. Osiibire ota? Ndyazo. Noorara ota? Yawe embeera. Ka naakushemererwa munonga. Yego. Nimugye. Soda siringi 45. Ahandi? Ahandi turiyo. Ebintu biriyo tibyine nshonga. Enkaito nangwa hariho n'ezintumire oku Kampala. Ebintu biriyo nibiza kuba gye munonga. Ko tiine nshonga. Kawofena nkariya. Kawofena manya hati ebintu ahabw'okuba bingi. Nibikubuzabuza. Ebimwe nibimbuzabuza mbwenu. Ni bingi. Tori kubi buzima. Toora akasoda. Ogwo omushana nagwo kagubiire hanu. Ahandi shaho nimugamba kyo. Tiine nshonga. Naitwe turiyo. Timwine nshonga. Ogyebare. Yego, ndiyo. Tori kubi. Mpora mpora. Emirimo neegyenda omu maisho. Mpora mpora mbwenu mugyenzi wangye. Okore obwize. Hati ku naareebire, naagira nti kantemu n'enkaito. Enkaito hariho n'ezindi ezintumire nangwa ziriyo ziri omu muhanda niziija. Nooreeba bizinesi eriyo neegyezaho kweyongyera. Gamba. Mbwenu okwatsire mpora. Nooreeba neeyeyongyera? Munonga munonga. Ruhanga yebare. Okwatsire mpora. N'okukwata mpora mbwenu tihaine oku abaana. Hariyo. Naanye ndiyo nangwa ninteekateeka kugura akapiki. Ahakuba ndeebire naagira akapiki, hati nkateekaho nk'omuntu akaguma, ahakuba akapiki nibakapangisa 800, hati akaguma nandeetera ezo esente, ningira ngu obundi tukayeyongyera omu maisho. Okweyongyera kwe nimweyongyera. Niinyenda ngu ngure akapiki. Kandi enyaanya ezi nkoriire omu bibi byona, tinkwenda ngu nzireke. Nambwenu manya noozireeba zo ziri na hanuya. Niinyenda ngu mbizemu hati, niinyenda ngu naaguma naaza okwo naahinga omu kasheeshe, shaaha 6 nyije nyigure eduuka, abantu baaba nibaija omuri 7, reero mbwenu ngumizemu hati n'oriya yaaba naapangisa akapiki, mbwenu sente zoona ndonda. Mbwenu enyaanya zo otarizireka. Tindizireka. Zo waihiremu egi ntandikwa. Enyaanya zikuyambire munonga. Munonga munonga. Reero oine puraani? Puraani niyo egyo ei naanyine. Ey'okugira ngu ogume okozese akapiki, okozese bodaboda, waaheza oize ogire omuntu omuteho, reero ogume aha sitoka. Nyowe niinyenda ngume hanuya. Nakyo ni kirungi. Ni kirungi. Kwonka nyowe ekitiisa eki naaninkuha, akapiki obe okarekire. Mbe nkarekire? Nyowe ekitiisa eki naaninkuha, naaningira ngu ogure ekibanja. Ekibanja? N'ekibanja nikikuyamba munonga. Toine background y'enyima, mbwenu nyowe naaningira, nooreeba sente yaawe ebi yakukoriire. Ogwo omushaija ow'okutuura nawe tikugira ngu nimukusiisaho, kwonka noomanya ku okutuura ow'abandi obwire nibuhika, mbwenu naaningira ngu iwe ogyezeho, oreebe ngu waabona eitaka, naiwe waabona akantu akaawe, manya eitaka naiwe waaba oine eitaka ryawe, eryawe, noobaasa kurikozesa naiwe rigire eki ryakuyamba, nibyo nkukugambira. Mbwenu akapiki noobaasa kuba waakagura katunga ekisiraani, otomere omuntu kacwanyagurike, kwonka ekibanja, ekibanja tihaine oku kirikwenda kuba, nookikozesa obwire bwona. Mbwenu nyowe niyo puraani ei ndikukuheereza. Mbwenu niinyenda kusiima munonga obwo obwengye. Manya omuntu noogira ebintu kwonka obura puraani yaawe. Munonga. Wampa obwengye bw'amaani. Obwengye noobuheebwa munywani waawe. N'akasiriira abaire ataine nanka emotoka atagiguzire, ekahika hariya ekatomera n'endiijo. Zoosiire bwashi? Emotoka yo. Ka wampa obwengye bw'amaani, obwengye obu wampeereza nibwo naakukozesa. Hati piki kangireke. Ogireke. Hati mbwenu ekibanja eki naakitunga nta? Mbwenu iwe ronda obusente obu okugamba. Reero ekibanja okindekere. Ekibanja nitukibona. Nitukibona? Tikiine nshonga nitukibona. Mbwenu hati ebyo hati naabikora ki? Mbwenu naanye hariho abaine amabanja gangye. Hati naaza kurondaronda. Mbwenu ndeebe ngu akabanja ako, ahakuba n'ekintu kikuru munonga. Mbwenu shi nka hati ku nkufa weeza, hati shi bakanziika kunuya kandi. Apaana, kandi kyona ninkugambira. Mbwenu oriya ogwe owaakuyambire ku yaakuba yaarugireho okaguma n'omukazi we? Kukureeba ngu niiwe hatiiya omuntu manya ku akusiiga niiwe oyehamiiriza. Webare kumpa obwengye. Niyo puraani egi ei nkuha. Webare munonga. Hati tiwareeba ku wakora ku waaba omushaija obu waagira ekibanja, hati waagira obutaaho waaba omuntu, tokaabonabona mbwenu hati. Hati naaba gye muzeeyi webare, kwonka ebi byona muzeeyi niiwe obinkoreire. Kwonka nyowe niiwe ndikusiima mbwenu. Nikitandikira nkahi? Hati nikitandikira mbwenu nk'oku orikureeba ekibingo eki. Hati kigumizamu nk'oku waareeba ekibingo oku kiri. Kandi kihika kuriya, kyeyongyera mbwenu kuriya omu mwani. Eri n'eishamba ry'omwani manya okwo. Nindiranzya hari. Hati mbwenu kandi kiinamukire omu mugorora ogwo ogu waareeba gurambiire. Ogwo guri aho. Noreeba ekihimba kiri aha? Ekihimba ni kirungi. Ekihimba kyo ni kirungi. Ni kirungi munonga. Ninkwenda kushiisha orutookye. Hati Kanyobwa, bagira ngu iyo otaine nshonga tihaine eki erikwita. Kwonka nikyenda ngu oronde ebinyaatsi obyarire, egume ahansi. Mbwenu nikyo waaza kurwanisa ekyo kandi. Ekyo kyo ninza kukikora. Nooreeba enyabwongo egwire aho. Mbwenu kiri kirungi kwonka ni hare naitwe. Ho mbwenu ni hangahari. Ni hangahari buzima. Kandi obu hari hangahari. Kandi ekikuyambire n'ogu muti gw'omukunyu. Waaza kwihamu obwato, nooguma noonyuuka n'akashanda nooguruza hariya amaarwa nooguza mpora mpora kandi mbwenu noogira oti. Noreeba n'ekyatsigara kandi waatsigaza kimwe kasigaire, okugura emiti okasiganda emiingo, okombeka okaba omushaija nk'abandi, kyaba nikibaasika okeetungira n'omuzaana. Kandi mbwenu hoona iwe oryaguma owangye ohikye haihi eki naabaire ninshaba Mukama ka nkitungire, ekindi n'enki? Bisho ninka? N'enki? Tihariho nshonga. Kwonka shi ebi naaningaaniira niiwe waabihurira? N'amashemererwa. N'enki Kasigaire waaba ota? Kasigaire, n'enki? N'enki? Mbwenu niinyenda kukugambira, naagura eitaka ryangye. Hati shi eitaka okaguzire eryo? Eitaka rikabaire eryawe? Waaba noogira ngu noogura eitaka eryangye? Eitaka n'eryawe? Mbwenu ka nkugambire gye oyetegyereze.